Sore loh, sore kan. Oh, berjemur. Berjemur gua. Oh, iya. Eh, anak kecil iseng, gua ketiduran kan. Anak kecil iseng, gua tiduran sambil ngerungkut gitu. Tengkurap. Ah, eh ditutupin pasir gua. Dia jerit-jerit, "Mama, kura-kura, Mama." Paling-paling gua tuh anak. Lagian Masa, dikatain masa begini kura-kura? Nggak ngeliat niat tuh orang ya. Iya. Ih, padahal gua bukan kura-kura loh. Apa? Lumba-lumba. Eh, kadang jaga nih. Ah. Love Inem. Sebenarnya bukan single Love Inem nih, Eko Love Marilyn Monroe gitu kan. Asik nih bener nih. Wah, otong 212. Otong nih. Jiu. Eh. Main lu, Nora lu. Masa gitar buat gituan? Buat gituan apa sih? Buat tadi tembak-tembakan gitu. Belum ada yang tugas ya? Belum nih, belum ada. Lu ngapain nongkrong di mari? Biasa nunggu pacar. Wah, Nggak kayak gua mah nunggu pacar, nggak kayak lu nunggunya majikan mulu, majikan mulu. Habis latihan band gua. Wah, latihan band. So good, dread, dread, so bad, bread, bread. Pokoknya di grup gua latihan. Wes, siap. Buat Weh, belum ada yang tugas ya? belum ada yang tugas bener. Lu nyanyi apa aja? Hah? Nyanyi apa aja lu bisa? Gua kan vokalis. Wah, vokalis. Vokalis. Vokalis dari mana? Hah? Grup barat tahu, grup barat tahu. Lah, orang band grup Ya tahu apa coba? Genesis vokal grupnya siapa? Genesis. Vokal grupnya. Ah, iya, vokalisnya. Iya betul. Nah, iya tuh. Nggak tahu. Karena kalau bener-bener hebat tuh siapa gitu loh. Genesis vokalisnya siapa? Genesis ya? Phil, Phil, Phil. Pil KB. Phil Colin. Phil Colin. Iya. Ah, ah, gitu. Mbak gua khusus lagu-lagu ini tradisional. Ah, lagu-lagu tradisional. Iya. Dangdut, Gua dangdut enggak. pop, pop. Wis. Tradisional. Apa? Treng, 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 treng. Treng. Oh, keroncong, keroncong. Berita selengkapnya. Duduk lah, duduk sini, sini, sini. Nyanyi, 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 nyanyi. Wah, kalau pos kamling lain sih ya. Ah, lain. Gua ke sono. Ah, ah. Pos kamling udah berubah fungsi bukan buat keamanan. Buat keamanan dia. Kalau pos kamling kan singkatannya pos keamanan lingkungan. Iya. Tapi udah buat nongkrong anak muda. Nongkrong anak muda. Buat mabok-mabokan. Buat mabok-mabokan. Kadang-kadang yang di RT 8, Ah. pos kamling masih buat dagang. Iya. Sama ibu RT-nya. Sama ya? ibu RT-nya. Iya, bener sama ibu RT. Untung tempat kita mah nggak buat mabok-mabokan, nggak Ah. buat dagang, nggak buat minum-minum Iya, ya. benar. Cuman buat judi doang kalau nggak salah. Eh, enggak lagi. Enggak. Kalau gua sih nggak ikut-ikutan. Eh, kalau Masih menang sepi ya? Masih sepi. Lu dapet jatahnya tuh, lihat tuh. Masih yang jaga Peri. Peri Pujo. Pujo. Oh, Pujo istrinya ngelahirin. Nggak bisa tuh. Murdianto, Murdianto. Murdianto, oh nganterin bininya ke Ramas. Tuh siang. Oh, Peri tugasnya siang malam nih. Keterangan nama-nama aja. Aman-aman. Oh, ada pikirannya babar belas ya bocah. Tapi enak juga nih toh di sini toh, tuh pos ronda RT 1. Lihat daerah kita mah daerah kota, lihat tuh. Lihat no hotel apa no yang sono no yang pojok no. No, lihat kan? No. Tuh. Itu lukisan itu. Ini ceritanya hotel. Oh iya tuh hotel apa ya? Ya gitu. Tuh, ceritanya bener. Lo di belakang hotel itu tuh Monas toh, ada Monas toh. Oh iya, cuman nggak kelukis aja Monas ya. Iya. Samping sini Rhoma Irama ada tuh, Rhoma Irama tuh, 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 tuh. Oh yang lagi jalan. Lagi jalan. Oh iya, Wow, masuk hotel tuh ya. Ah, gua nggak tanggapin, ikut gila ntar gua. Nyanyi gua ya. Nyanyi, nyanyi, nyanyi. Nyanyi apa? Hah? Pop, pop boleh pop. Ya. Kan ku cari jalanan sepi. Ngapain? Gua ngajak. Lu lagi orang tanya. Ya orang nanya kan. Dia nanya, begadang, begadang, begadang. Hah? Begadang. Kadang-kadang nggak sehat sih gua malah. Begadang. Lu payah lu. Hati yang luka. Tadi udah Oh, kurang. Oh, sip, bener-bener. Gila ya. Belum Pos latihan. kamling kita masuk hebat ini. Hebat, hebat. Aduh. Lah. Bawa tas gede bener nyaingin temennya. Ya kagak ini, lu dari mana lu? Kenapa nih gua nih? Dari mana? Dari Bali. Wah. Bali. Iya kan gua ikut tur. Lah, sama RT 8. Iya. Wah, RT 8 udah pada pulang lu baru nyampe. Eh, yang ke Bali yang RT 8, temen lu tuh seminggu yang lalu udah pulang. Itu masalahnya. Kenapa sih? Gua kan kehabisan duit. Heeh. Gua tidur pinggir jalan. Nah, Eh rupanya pagi-pagi gua jadi diganjel antrek. Lu Soalnya yang namanya tur tuh bawa buah-buahan. Bawa buah-buahan, bawa sayur-sayuran, lu mana tur mah gini doang. Ya berat, gua bawa buah gua aja udah keberatan. Oh, tadinya lu panggul ya? Tadi lu panggul. Gua buang-buangin dah berat. Oh, buah-buahan. Eh, di Bali enak, di Bali enak. Lu enak lu. Lu berenang di pantai nggak? Iya, Bali ada pantai. Iya di sini juga ada. Cuman enak berenang di Bali. Enak berenang di Bali lu. Tau nggak? Masa gua dikata kura-kura? Dikata kura-kura, tok. Masa dikata kura-kura di Bali? Tok? Ceritanya gimana? Kan ceritanya begini, gua sore dong, sore kan. Oh, berjemur. Berjemur gua. Oh, iya. Anak kecil iseng gua ketiduran kan. Anak kecil iseng gua tiduran sambil ngerungkup gitu. Tengkurap. Ah, ditutupin pasir gua. Dijerit-jerit, mama kura-kura mati. Paling-paling gua anak. Lagian dikatain Masa begini kura-kura? Nggak ngeliat-liat tuh orang ya. Iya. Iya, padahal gua bukan kura-kura loh. Apa? Lumba-lumba. Nggak ada yang jaga nih. Ah, nggak ada yang jaga. Aduh, hebat juga. Lu udah pernah ke Pasir Putih belum? Pasir Putih. Lu ke Bali kan udah ke Pasir Putih udah belum? Lah Pasir Putih mah ada Kemang. Udah di Kemang. Pasir Putih. Pasir Putih. Iya. Terus ke Ciater udah? Belum. Udah. Belum, kelihatannya lu belum. Belum deh. Ciater belum? Cibodas belum? Belum. Belum. Ntar kalau lu mau ke sana ajak gue ya. Ya, lu. Lu belum juga? Belum. Gimana sih ngajak gua Norak banget. belum, Lu ke Bali ketemu sini ketut. Lu jangan begitu dong. Kenapa? Masa lu di sini mau kentut? Enggak, ketut maksudnya made. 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 Made tuh kalau lebaran baru ada. Made. Iya kan campuran kacang. Kata mede. Perasaan mulu deh. Plesetan dia mah. Perasaan seminggu yang lalu lu langsingan dah. Heeh, lo. Sebelum dari Bali lu langsingan. Sekarang udah gemukan dah. Heeh, gemukan bagus. Gimana gua mau nggak mau gemuk? Iya. Arca gua makan dua. Oh, ketangkep lu ntar lu. Apa yang ketangkep? Arca dimakan. Candi. Aduh, lu jangan ketawain gua lu. Ya Arca lu makan norak banget lu. Lu ngapain lu kerjaan di sini? Iya, jaga keamanan gua sekalian. Ini yang jaga belum datang. Emang nggak ada kerjaan lain? Ya ada, gua biasa pagi nimba. Lu sumur gua kering lah. Hah? Sumur gua kering, mampir aja. Isiin aja man, lu kan muat. Tapi ini gua nggak ada air apa? Ya nggak ada di sini. Lu pacar lu otong liat ditulis. Enak aja otong. Saya pacar lu kalau nggak otong sadeli kalau nggak. Pacar gua Jack. Hah? Jack. Jack lampu. Jack lampu. Ah, Lu bawa apa? Bawa pakaian nggak? ya, ada nih pakaian kotor. Waduh. Lu ntar ke rumah gua ya, besok ya. Ah, ya gua mah oleh-oleh nggak perlu. Enggak, lu ke rumah gua. Besok. Banyak cucian. Ya. No aja no. Ya lu udah boleh deh kok. Lu bawa barong-barongan nggak? Kagak. Gua udah serem gua, ngapain mau barong? Kok ngomong-ngomong barong Bali kayak begini nih. Tinggal kasih kumis. Bukan barong, dia leak dia. Lu berapa hari sih di Bali? 4 hari gua sebenarnya rencananya 4 hari. Iya. Tapi udah 2 minggu ya. Lu mendingan di sini aja deh. Soalnya kentokannya udah nggak nyaring nih. Tok, lu jangan bilang gitu, masa ini kentongan. Yamato no kosong no. Lu masukin situ. Iya udah. Lu sekarang udah, Bapak gimana? Sehat? Belum ketemu bapak lu? Ah, belum lah, gua baru sampai sini, rumah gua kan di sono. Oh, di sana. Ya udah lu ketemu orang tua lu dulu Gua dah. pulang dulu ya, telepon dulu ya. Kenapa? Weh, gaya. Mam? Masuk Woi, main dulu. Main mama aja. Oh, ini Ya, masuk. gua langganan sebulan sekali tadi. Ma, mau pulang nih, buka pagar ya. Gua pulang dulu ya. Ah, gaya buka pagar. Kagak muat soalnya gua. Aduh. Lihat pagar ketemu pagar gaya. Tuh anak kesayangan Anak tuh. kesayangan bener. Orang Kapan-kapan lu ikut gue deh ke Bali deh. Ke Bali? Iya. Di mananya? Wah, Pantai Kuta. Emang pernah Pantai Kuta? Wah, lu makanya jangan sok kota dah, ke kota aja belum berenang lu. Lu di sono ntar kita berenang. Iya. Lu main di pasir sama gua. Iya. Enak lu di Kuta lu. Lu Manado udah pernah ke Manado? Manado udah. Ambon. Ada maling, maling. Ini maling, ini dirgain. Ini maling. Maling, ini maling, maling. Bos. Nyos. Selamat malam, Pak. Maling ini, maling ini. Siapa lu? Gua lagi capek-capek begini disangka maling. Maaf, maaf. Gua tabok ngutang lu.